Schedule Implementation Committee pen puthot herang ke tom ladak office along sai ham long phapon lo la sinali tum kado bawe herang ke doan tum tami ladak ki phateng pen nali tum RD ki pen ladak ke wan ponopot neli tum Schedule Implementation Committee pen nali tum pan cardom pejuri lo la si pini jasemet cap ner cap la pen kan surini ra incorrectly 10/8/2024 August achiklu ini yani kang sama porang jasemen itum ke phanang ko kalam theke puthot panisi nilitum trokarni nilitum therang ke amai dolo na pen haladang nilitum program la pu speaker do mena sabsu apor kai jasun un epen jok nilitum phapon hone delo la se pinia bangke la so puthak nilitum puthot declare pontupo la silalo non nilitum jasemet panel discussion on 6th Schedule and Autonomous State and 125th Amendment Bill. Laso puthak sidile tum chethan chimu ponji. Lasi adima bangke lahen lo Farmer Growth Center la State Bank la dak State Bank pen part chobote la letum technology adak sa venue itum bithik lo la pen apor bangke or 5 cap adak de 10 AM pen ani kang sam 5 PM an sinil tum hot pon lo tasiladak nilitum partiality ka vedya je phan plak wika plak bong ka vedya je phan political party atum phan anna chopha pon lo inut nut alang tum resource person na hisab na chit toy ji phan sinil tum lo pele pon en lo non ani kang sam sinil tum keron dam lo kipidam bangke petang pon lo lapen NC Hills pen tami nilitum chopha pon lo di masa songjak ophan ada mana ke minut phapon lo lapen high court advocate doji alangli phandami lo pele ad lo alangli dana chitong ji laso lasi nilitum non karbi anglong arat atum chini nangji athe non la 125th labangso constitution kang chap thu boyalong nilitum autonomous council cap do north east long la cap atum phanta labangso a bill jong se akehen no a clause amaka article mokha pilut pon derlo polotang te ilitum pan kan hok thitanji lasi laso 125th constitution amendment along kopi pima ake me kopi pima ake no black and white aki glapen ake lok pang thek pe meje pansi nilitum la pang so kre thom make nilitum la panel discussion bangke phapon lo lapen ladak nilitum puthot kipu gantung ba kachuning di gantung maka lahan lo ladak student organization do karbiang long arlo lapen social organization to atum da do latuma phan tame alang tum phan ladak through media hoi pen herangke hoi pen tame niltum alang tum phan tame phapon lo krege thomani na chitong dum bek je phan athe labangso a discussion mate labangso 125th amendment bill long abangke lahan lo ilitum ratcharia song bangke pinido pina bawe lapen nang chilar bomji laki komat se kimia bang phuma la se chari pon bomja posi non bang gel tum gachini nai bang galan lo lake khelam bina ka posi lake komanda party pan ke rore de ji polama belo aron bina ka pot lo ke itip jong si ake no allo ki pe pas lo polotang te lake mo ki bang ji langa obe panda lake isi here mimi mate ki vira na thu si tum hanang japon ro la sila bangso amendment bila putha ka bangke chini pe mesi keheno a clause a section a paragraph ana bangke rectify nangji ba ilitum halada pe chok thunangji kali pulotang te itum pe jok long le nai la hanlo nilitum la dak pen nilitum 6th Schedule Implementation Committee pen kerang ke toman ki phapon la hanlo ASDC phanta nilitum pele ponlo la pen congress atum phanta pele ponlo la pen CPML atum manda pele ponlo lapen non ki PDC lage BJP tum manda itu pele ponlo nasi partiality ave janang ji puak puthak sine tum racharia song tum anda pele ponlo chupha ponlo lapen nile tum APHLC phanda pha ponlo ake ai sarje ga thal phanda me lu pele ponlo langi phanda me lapen ang tan pe na bangela hello non amat NC Hills pen doji inut doji songjap lapen XMLA tum tanah citong nunji pusi puthot berta nang pitu XMLA oh lapen jaka satum manta
pilih pom lo alang tum handa lo pilih pom lo masih lah sorry bang pilih tum aki ga kilo kalam mang chini pe menang ji kusilang tum mata pilih pom lo lapen ya oke pran mesen pulo tang te nace tong munji kusi alang ni penta lang te taklang pon delo setame through social media pen si puthot la hampang asong lapen lo chani asong tum doan setame lapen rat karbiang long ara doan pantame ni tum tru perang ke mensin tum kachuning report mangace tong rubek je pansi pachini pon